Poise, elegance, and confidence. Dayta ti impakita ni Janthrize Andanan iti kalepas sa kompetisyon para iti Miss Bangued 2026. Nangabak kas first runner-up ni Janthrize Andanan apan nakabagiti barangay Kabuluan. Nagunod na pa iti dua a minor awards kas iti Best in Talent ken Miss Congeniality. Malaksid iti panagsilnag na iti entablado ni Janthrize ket may sa filmmaker ken program director ti PTV Cordillera. Iti winning answer na imbinglay na anasken nga ipangpangruna ti administrasyon dagiti manalon gaputa isuda ti kang runahan a maapektaran tunggal adda ti kalamidad. For the farmers, kawawa kami actually. From my barangay, Kabuluan, we usually suffer from bagyo. And then I want to advocate and hopefully for the new administration to prioritize our farmers who give meals to our tables. Kawawa yung mga halaman, mga pananim, mga hayop na inaalagaan ng mga farmers. And lastly, as a youth advocate, I want to be the voice of the people, not just the people, but also. Thank you.